好啦，各位同學，我哋咧會試下用計數機咧計算咧每一隻 stock 嘅 expected return、standard deviation 同埋兩隻 stock 之間嘅 correlation coefficient。咁呢一 set 咧就係 data 咧，我陣會輸入去嘅。咁而家咧我係首先用呢個 Casio 嘅3650P 嚟到輸入嘅。嗱，首先咧你個計數機係撳咗 on 先啦，要着機啦。咁然之後咧要進入 regression mode 嘅，撳兩下 mode 掣。然之後咧揀 regression 2嗰隻，然之後揀1嘅 linear。好啦，入咗嚟呢個 mode 之後咧，首先咧要清洗你嘅 data， 撳 shift clear， 揀1嘅 SCL。stat clear 咧，我哋咧係撳 EXE 咧就會 clear 到噶啦。撳翻 AC 出翻嚟。好啦，然之後咧，我哋而家先入咧喺 boom 嘅情況之下咧 ，stock A 同埋 stock B 嘅 return 嘅。好啦 ，stock A 嘅 return 喺 boom 嘅情況之下咧係12%，跟住 comma。然之後 stock B 喺 boom 嘅情況之下係8%，然之後我哋要入翻 boom 嘅 probability， 咁就撳 shift comma 即係分好啦，咁入 0.6， 好啦，然之後撳 M 加下面呢有個 DT 嘅掣嘅，即係 data。好啦，之後我哋入喺 recession 嘅時候呢 stock A 同埋 stock B 嘅 performance 嘅。好啦，首先我哋入 stock A 5%comma， 然之後係10%， 然之後我哋入呢個 recession 嘅 probability， 撳 shift comma， 然之後呢入 0.4， 撳一撳 data 嗰個掣。好啦，而家呢我哋計 stock A 嘅 expected return， 咁而家 stock A 呢我係當 X 嘅，咁所以呢請同學呢撳 shift 2。好啦 ，X bar 呢即係 X 嘅 mean， 咁其實即係 stock A 嘅 expected return 啦。撳1呢，再撳 EXE 呢。9.2% 咧就係 stock A 嘅 expected return 啦。咁而 stock A 嘅 standard deviation 咧，撳 shift 2。咁樣咧，第二個咧 X 嘅 sigma n 咧就係 stock A 嘅 standard deviation， 撳2。跟住撳 EXE 3.43% 咧就係 stock A 嘅 standard deviation 啦。好啦，而家我哋睇 stock B。stock B 咧，我哋入嘅時候咧當係 Y 嘅。好啦，撳 shift 2。撳右掣咧就有 Y 嘅資料出嚟啦。好啦 ，Y bar 咧其實即係 stock B 嘅 expected return。撳 EXE， 咁就 8.8% 就係 stock B 嘅 expected return 啦。好啦，撳 shift 2，撳右掣。咁樣咧，stock B 嘅standard deviation 咧即係 Y sigma n， 咁即係2。撳 EXE， 咁即係 0.98% 咧就係 stock B 嘅 standard deviation 啦。好啦 ，stock A 同埋 stock B 咧佢嘅 correlation coefficient 咧，亦都係撳到出嚟㗎。撳 shift 1，撳右掣，再撳右掣。3呢個 R 咧，其實即係 correlation coefficient 或者係 rho 都得。好啦，撳3嗰個掣，撳3，然之後撳 EXE。咁原來 stock A 同埋 stock B 咧，佢個 correlation coefficient 咧係負1嘅。